số sát chiêng mấy But in Khmer Christopher can you understand I can understand Khmer bong. okay because I'm not sure that I whole understand But như Khmer chứ bong. Nhom chămស្ដាប់តើមានបំណងឬមួយយ៉ាងយើងមាន project យ៉ាងម៉េចខ្លះជាមួយគ្នាហ្នឹងព្រោះខ្ញុំក៏អត់ទាន់បាននឹងច្បាស់លាស់ដែរព្រោះខ្ញុំបានចាក់ចោលស្រុកមកនៅរស់បដិអាសន្ននៅក្នុងប្រទេសបារាំងសិនណាហើយខ្ញុំនឹងបកត្រឡប់ទៅអ៊ុក្រែនវិញក្នុងពេលចប់សង្គ្រាមនោះខ្ញុំជឿថានឹងចប់ក្នុងឆាប់នេះហើយ So Bong, why don't you tell him about how did you decide to become our brand director to make sure that we have the right branding for Anchor Crown Golden Jerky? Satiya, you need Satiya to translate that for you? I think you told him about me. Yes, I heard about you. Yes, he heard about you, but he'd probably like to hear directly from you. ខ្ញុំក៏ជាសមាជិកនៅក្នុង project របស់ Christopher ហ្នឹងបានថាខ្ញុំបានចូលយូរណាស់ហើយប៉ុន្តែគ្រាន់ថាដោយសារមានការរវល់ពេកខ្ញុំនៅអ៊ុក្រែនរវល់ខ្ញុំការងាររបស់ខ្ញុំវាច្រើនវាខាងបង្ហាត់ Taekwondo ផងបង្រៀនគំនូរផងហើយខ្លួនឯងនឹងប្រកួតផងហើយខ្លួនឯងនឹងជា organizer ធ្វើ competition ផងដូច្នេះវារត់រហូតដល់ឥឡូវមានពេលទនេបន្តិចទៅគូចាប់មានពេលគូនៅនេះប៉ុន្តែគ្រាន់ថាវាមិនដូចយើងនៅអ៊ុក្រែនខ្ញុំមាន studio មានអីទៅនៅនេះវាមិនដល់សមបាទ Okay. Can you dive a little bit deeper into your Taekwondo business and your involvement and what are your capability of doing? Perhaps maybe you can expand this to Khmer kids as well, Khmer community. នៅស្រុកខ្មែរយើងចង់និយាយ Anywhere globally, what can you do to grow and expand? ខ្ញុំជា master Taekwondo ហ្នឹងវា7ដានខ្សែអត់7ដាននៅក្នុងប្រទេសបារាំងអត់មានទេមានត្រឹម5ដានទេហើយក្នុងប្រទេសអ៊ុក្រែនវាមានច្រើននេះដែរដូច្នេះខ្ញុំជាប្រធាននៅក្នុងតំបន់គៀវប្រធាន Federation គឺថា Kiev Regional Federation Taekwondo ហ្នឹងហើយខ្ញុំមានកូនសិស្សចំនួន11នាក់កូនសិស្សហ្នឹងគឺជាគ្រូអស់ហើយគេជាគ្រូអស់ហើយគេក្នុងម្នាក់មានកូនសិស្សប្រហែលជារាប់រយនាក់ដូច្នេះខ្ញុំជាអ្នកដឹកនាំមួយហើយគ្រាន់ថាខ្ញុំមានដំណាក់ដំណងល្អជាមួយ Taekwondo នៅស្រុកខ្មែរយើងជាមួយលោកឯកឧត្តមកែវរ៉ាមីឯកឧត្តមហ៊ីងសុធិយាបុណ្យហឹងសុធិយាខ្ញុំបាន2020ខ្ញុំគេបានអញ្ជើញខ្ញុំទៅធ្វើសិក្ខាសាលានៅស្រុកខ្មែរយើងហ្នឹងដូចហើយមានដំណាក់ដំណងជាមួយនឹងឯកឧត្តមហងជួននរុនគាត់ជាពុញ្ញមែនទៅគាត់រៀនជាមួយខ្ញុំដែរនៅអ៊ុក្រែនហ្នឹងគាត់ថាគេនឹងមាន project មួយអញ្ជើញខ្ញុំទៅបង្រៀនទៅបង្ហាត់ហ្នឹងគេនឹងប៉ុន្តែដោយ COVID រំខានខ្ញុំក៏អា project ហ្នឹងដាច់ទៅដូច្នេះការងាររបស់ខ្ញុំវានៅតែក្នុងអ៊ុក្រែនហ្នឹងឥឡូវនៅក្នុងបារាំងខ្ញុំវាគឺថាតែតោវាអត់មានការងារធ្វើរស់នៅរបៀបថាបដោះអាសន្នដូច្នេះការងារនៅស្រុកនេះតើតែយើងចេះភាសាបារាំងក៏ហើយខ្ញុំក៏អត់សូវមានចំណងចង់ចេះភាសាបារាំងណាច្រើនដែរព្រោះខ្ញុំភាសា3 4 5នៅក្នុងគួរក្បាលហើយភាសាអង់គ្លេសផងភាសារុស្ស៊ីខ្ញុំភាសារុស្ស៊ីភាសាខ្មែរភាសាអ៊ុក្រែនខ្ញុំនិយាយដូចគ្នាបានដូចគ្នាជាភាសាតែមួយដូច្នេះចូលដាក់បារាំងមួយទៀតវាខ្ញុំអាយុ62ឆ្នាំណាវាយ៉ាប់គេសូយល់ទេ Do you understand what I mean ខ្ញុំសូមអរគុណល្អខ្ញុំយល់បាទខ្ញុំក៏ចង់ដឹងថាយើងមានគម្រោងឥឡូវខ្ញុំយល់ហើយជាមួយ Michael ហ្នឹងខ្ញុំយល់ណាថាយើងនឹងតែក្រោយទៅខ្ញុំនឹងទៅជួយរឿងបង្រៀនកូនក្មេងនៅក្នុងខាងគំនូរនៅក្មេងកំព្រានៅស្រុកខ្មែរយើងខ្ញុំក៏មានបំណងយូរណាស់ដែររឿងហ្នឹងប៉ុន្តែបំណងទី1របស់ខ្ញុំគឺខ្ញុំចង់មកធ្វើខ្ញុំចូល retreat ខ្ញុំនឹងមកធ្វើពិព័រណ៍នៅប្រទេសបារាំងស្រាប់តែលើពូទីនវាបង្ខំឲ្យខ្ញុំមកមុនឥឡូវខ្ញុំបានធ្វើនៅប្រទេសបារាំងហើយប៉ុន្តែខ្ញុំនឹងធ្វើតទៅទៀត
តែបំណងរបស់ខ្ញុំវាច្រើនមិនត្រឹមធ្វើប្រទេសបារាំងទេព្រោះនៅប្រទេសអ៊ុក្រែនខ្ញុំធ្វើជាង30រួចហើយនៅប្រទេសប៉ូឡូញដូច្នេះខាងអឺរ៉ុបខាងកើតគេស្គាល់ខ្ញុំច្រើនខ្ញុំចង់ទៅធ្វើនៅស្រុកខ្មែរដែរតែវាមិនទាន់មានលទ្ធភាពដោយសារសង្គ្រាមហ្នឹងបាទព្រោះរូបខ្ញុំនៅប្រទេសអ៊ុក្រែនច្រើនណា50ជាង50បងប្អូនបានចូលនៅក្នុងនេះខ្ញុំឃើញហើយទាំងខ្ញុំសត្វ2ម៉ែត្រជាងនោះសត្វខ្ញុំគូសត្វរាប់ខែដូច្នេះជាស្នាដៃអត់មានធ្វើពីរទេខ្ញុំអត់មានចម្លងដូចស្រុកខ្មែរឥឡូវក៏គេរីកចម្រើនដែរណាក្មេងៗឥឡូវគេគូគេអត់ប្រើចម្លងដែរគេច្រើនតែគ្នាអ្នកចម្លងហ្នឹងចម្លងលក់ដើម្បីចិញ្ចឹមជីវិតណាដែលគេធ្វើស្នាដៃគឺគេនៅតែមានធ្វើស្នាដៃហ្នឹងបាទតើបងអូនសិទ្ធិយាយល់យ៉ាងម៉េចដែរជាកំណត់ល្អបងយើងជួយបណ្ដុះបណ្ដាលកូនក្មេងយើងចេះកាន់តែល្អយ៉ាងហ្នឹងទៀតបាទចង្ការគ្នាអត់មានលទ្ធភាពអត់មានសមត្ថភាពនឹងរកគ្រូអញ្ចឹងបងបាទប៉ុន្តែខ្ញុំយល់ប៉ុន្តែស្រុកខ្មែរយើងមានគ្រូល្អច្រើនដែរតើប៉ុន្តែគ្រាន់តែថាគេរវល់ឬមួយយ៉ាងម៉េចខ្ញុំមិនសូវដឹងព្រោះមិត្តភក្តិខ្ញុំសត្វតែអ្នកកណ្ដូដែរអ្នកខ្លះទៅគេគូទៅតែគេអាចទៅបង្រៀនហើយអ្នកខ្លះគ្រូដែលរៀនចប់ជាមួយខ្ញុំហ្នឹងគេអត់នៅអ៊ុក្រែនគេបកទៅវិញគេរៀនទៅរាល់ថ្ងៃហ្នឹងគាត់ថាគេរវល់គេមានមុខងាររបស់គេដូច្នេះឥឡូវខ្ញុំវាដូចថាទំនេរជាងទៅចុះព្រោះខ្ញុំទៅបើសិនជាខ្ញុំវិលទៅអ៊ុក្រែនវិញមិនបើសិនខ្ញុំទៅវិលទៅអ៊ុក្រែនវិញព្រោះគ្រួសារខ្ញុំនៅនោះកូនខ្ញុំនៅនោះទាំងអស់ខ្ញុំអត់បង្រៀនកនូទេព្រោះខ្ញុំចូលរដ្ឋែតហើយដូច្នេះខ្ញុំអាចយកពេលវេលាហ្នឹងទៅបង្រៀនកូនខ្មែរបាទAnd he's already involved with Michaela. He already made a commitment to do a virtual painting class with Michaela, maybe once a week. Yeah, so he already agreed to Michaela. He already met Michaela. Great news. Yeah, you didn't know that, right? Yeah, and also Satiya is also... I saw some paintings at Michaela's organization. Some interesting ones there. So with his painting, why don't you tell Satiya of what our plan is with your painting? Of perhaps maybe we open a art gallery, maybe a museum. We don't want you to sell your painting. We want to purchase that from you to put into a museum by investors' money to put a museum gallery, and then we generate generational revenue from people to come see your painting បង Christopher យើងមានបើសិនជាអាចធ្វើអានឹងបានគឺខ្ញុំអាចធ្វើបានតែនៅក្នុងប្រទេសខ្មែរយើងឬមួយនៅអាមេរិកក៏មិនដឹងទេណាប៉ុន្តែបើនៅប្រទេសបារាំងខ្ញុំអត់មានសិទ្ធិលក់ទេប្រទេសនេះមានច្បាប់តឹងតែងព្រោះខ្ញុំមិនមែនជាសមាជិកartist របស់បារាំងនៅអ៊ុក្រែនខ្ញុំអាចលក់បានប៉ុន្តែក្នុងរយៈពេលនេះវាមានសង្គ្រាមគេអត់ត្រូវការរូបយើងទេឥឡូវគេគិតតែពីរឿងចប់សង្គ្រាមឬមួយគឺការសាងសង់ប្រទេសឡើងវិញដូច្នេះមានតែផ្លូវមួយទេគឺអាចធ្វើបានមានធ្វើនៅប្រទេសខ្មែរយើងឬមួយក៏ធ្វើនៅប្រទេសណាផ្សេងពីហ្នឹង Why don't we look at what is possible? If it's possible to open a gallery in Ukraine, we do that. If it's possible to open a gallery in Australia, we do that. If in France, we do in France. If in the United States, we do in the United States. We can put something in Cambodia, we'll do it in Cambodia. So whatever is possible, we explore what is possible. Possible. I have no possibility. I have only how can I say? I have the talent to make it, but I need a manager to do it for me. I only can paint. I cannot organize. For example, yes, I can do in Ukraine. I have a lot of friends. I have a lot of much of family gallery friends. They help me to do it in museum and government. Government help me too. But it's not for sale. It's for the prestige. It's for my honor to tell about Ukraine that this Cambodian is Cambodian Ukrainian artists who can do painting. Is my painting is how can I say? It's not the same. It's not similar as another artist. I'm the one in Ukraine. So they always how can I say? Look them they also proud of me that I can do it. I do both culture, Ukrainian and Cambodian culture.
Well, so my goal is to help you find the right investor to buy your paint, to invest it's with very you, good. have Yes. a living, and then when we generate the revenue, that's return investment back to them. When you have customer to come in and view your painting, they come in and pay subscription, or they come in, they pay as they go, and then whatever we make from that gallery or museum, we'll give it back to investor plus you. But they will have to pay you for us to purchase your paint to put into that gallery. We got to put that into that museum. So our investor will support that. And then we're going to find Khmer leaders around the world that can also manage that gallery for you. And then we're also going to do printing to put into Khmer residential home, to put into Khmer businesses. And then you have some people like Satiya will be supporting you to make your brand even bigger. Yes, if it's possible, it's very good for me. And I think for the printing, I told you when I came back to Ukraine, I must get my painting and to make a good photo. This painting, I don't, maybe some new one, this Kabakun Khmer is good for printer. This is the last one. You see, it's the last one. I'm going to finish today. You see this? I love it, Bong. I love your painting. I wish I have it here, but I can't be greedy. I have to do I have to get the printing. Take time. I think in the future we can. But we're gonna have to take the printing and put it on my wall, Bong. I think you better hang on the original. Don't hang on the. No. Your original have to be at the gallery and the museum, Bong. Yeah, I cannot have the original because I would like you to put it in. If I purchase from you, I would donate to I will be as an investor, buy it from you, but I'll hang it at your gallery. I'll hang it at your museum so that I can generate money from people coming in to view your paint, Bong. And that's the magnitude of how I want to see you become a brand name, as a well-known artist come from Cambodia and Ukraine. But how can we looking the way to do this? Because for me, I have no idea. You know, believe me, I have ideas. Okay. I have ideas. I do have plan of action for you, Bong. And that's why this is where Satiya comes in. He wanted to inspire you. He wanted to help motivate you. Because I explained to him that you've been through 2 wars. but Satiya is just quiet. But you've been through war twice since a little boy, and now you're at 60 something. You have to go through this heinous, stupid war again. And I told him that, we need to help you, really rise you up and put you on the cloud and help you generate money and what can we do to help you? And that's what Satiya comes in. You. I want him to meet you to uplift you, to let you know that he's here to support you, to do whatever he can to make sure we brand you. ពេលយើងធ្វើ30បទហ្នឹងហើយជាមានមួយបទតាក់ទងនឹងបងឯងនឹងការគំនូររបស់បងហ្នឹងហើយបាទបងហើយបងប្រងធ្វើនៅពេលណាហ្នឹងគឺមួយគូជួយហ្នឹងយើងកំពុងរៀបចំបងឥឡូវធ្វើបានមួយបទហើយនៅ24បទទៀតបាទចឹងយើងលើកស្ទួយកវីក៏ដូចជាអ្នកគូគំនូរអញ្ចឹងបងបាទក្នុងមានបទហ្នឹងដែរបាទហើយខ្ញុំចង់និយាយថាមិនមែនថាខ្ញុំអួតខ្លួនទេគាត់ថាខ្ញុំវាបើនៅនេះគេហៅថា universal artist ខ្ញុំគូគឺថាខ្ញុំអត់មានយកស្អីដែលជា project តែមួយឧបមាថាមើលស្នាដៃរបស់ខ្ញុំមានទាំងមានគឺថាខ្ញុំមាន article ទាំងអស់ខ្ញុំមានផ្ទះទឹកខ្ញុំមានទេសភាពខ្ញុំមានរបាំខ្មែរខ្ញុំមានសិល្បៈខ្ញុំធ្វើទាំងអស់ហើយបើនិយាយពីបច្ចេកទេសវិញគឺខ្ញុំអត់សំដៅទៅលើពណ៌ប្រេងគឺខ្ញុំគូពណ៌ទឹកខ្មៅដៃ graphic ខ្ញុំគូប៊ិចខ្ញុំគូស្អីខ្ញុំគូបានទាំងអស់បាទអានេះមិនមែនខ្ញុំអួតទេគឺនិយាយការពិតរបស់ខ្ញុំហ្នឹងហើយបងបាទ Christopher do you understand me what I mean that បាទសំបីតាខ្ញុំមិនមែនជាអ្នកធ្វើ logo ទេពេលខ្លះ Christopher ក៏គាត់ហើយខ្ញុំធ្លាប់ធ្វើ logo ពីដើមប៉ុន្តែខ្ញុំរៀនវាបានតិចណាប៉ុន្តែខ្ញុំពេលខ្លះក៏ខ្ញុំជួយធ្វើ logo ដែរវាគាត់ថាខ្ញុំអត់ចេះប្រើ computer ខ្ញុំធ្វើគូដោយដៃ
គេយកទៅពីខ្ញុំយកទៅដាក់ក្នុងកុំព្យូទ័របង្កើតបានជាលក្ខណៈសមសួនមួយដែលបច្ចេកទេសឥឡូវបាទខ្ញុំអត់សូវខ្ញុំអត់បកកាយខាងអេឡិចត្រូនិកហ្នឹងកាលនៅស្រុកអ៊ុក្រែនបានកូនជួយកូនប្រុសខ្ញុំវាខាងហ្នឹងដល់ឥឡូវខ្ញុំមកនៅនេះនៅដាច់តែឯងកូនស្រីក៏វិលត្រឡប់ទៅអ៊ុក្រែនវិញគេអត់ចង់នៅហ្នឹងហើយកូនស្រីខ្ញុំពីដើមគេ model របស់អ៊ុក្រែនណាបាទមានឃើញនៅក្នុងFacebook ទេឈ្មោះដែរបង Christina កូនស្រីខ្ញុំ Christina អត់ទេតចូលក្នុង album ខ្ញុំបានឃើញ And she could feature in your video as well. She's a model. She's beautiful. Yeah. She's like the Ukraine. Yeah. No, កូនខ្ញុំវាកាត់ខ្មែរអ៊ុក្រែននោះ I haven't met her yet. I just heard about her, so that's something if you want to meet her, that's between you two to get them connected and perhaps she can do but now she give up the model business. She's organized. How can I say in English? Even management. She's very clever. She's not only in Ukrainian, she in internationally everywhere. But she can speak English a little. She speak only Ukrainian and Russian. Cambodian, Khmer no. This is my fault. I couldn't teach them. Yes, it's difficult. I understand the frustration. Yes, I'm the same way. I got a 17 and 19. They don't speak a word of Khmer. So, just letting you know, I'm on 10% battery. So and I gotta cook too. Satiya he said he's hungry. You បានញ៉ាំអីហ្នឹងល្ងាចហើយនេះមកចិត្តយប់ហើយតាគេអូខេបាទខ្ញុំក៏អត់អីខ្ញុំនិយាយបានតិចខ្ញុំក៏ប្រញាប់ទៅនេះដែរខ្ញុំក៏ប្រញាប់ទៅហាត់ដែរ Why don't you enlighten him with your project and how we can also have him paint with the music, when we do the cover for the music or the short film or the movie, we also going to ask him to paint it as well, just like the cover that I gave you with the chosen one. I would love him to paint that, but add more Khmer architecture on the background. Yeah, that's for later on. It's not something we can focus on now, I think. No, what I'm saying is that's the possibility. That's part of our plan of action. Yes. Yep. And then we can put that painting into the museum and gallery all over globally. Yeah. And then we print it, and then we give it to only the printing will go to Khmer residential home or businesses or anybody are willing to purchase. So why don't you tell him your huge vision and your plan of action with your music business, and how can you get him involved from a painter to a music? What can you do to uplift him, to motivate him to go for it? Let's open a gallery. Let's get involved with Taekwondo and let us investor, let us co-founder, and let us collaborator help him to reach the next level so he can start building generational wealth. Well, through my 40 days worldwide tour, we're going to do it through fundraising, and with the fund, we can definitely help you out with opening up a gallery. I think that's a possibility, isn't that right, Chris? Yes, absolutely. Yes, we'll look into that. So how much do you know about Satiya? What would you like to know Satiya in 5 minutes, Bong? I know him by Facebook. And you want to hear from him directly of maybe get to know him a little bit. So Satiya, in 5 minutes, what can you tell Bong? What would you like to share with Bong Dara of your little background and would like to share with him? ខ្ញុំជាតាចម្រៀងមកពីអូស្ត្រាលីខ្ញុំបានច្រៀងគ្រប់ប្រទេសហើយឥឡូវហ្នឹងកន្លែងណាមានខ្មែរខ្ញុំច្រៀងបានទាំងអស់នៅបន្តបានទៅយូក្រែនបើមានម្ដងទៅអ៊ុក្រែនល្អចាំមើលដល់ចប់សង្គ្រាមខ្ញុំនាំទៅខ្ញុំនាំទៅលើបានហើយកុំអត់មកអីខ្ញុំនាំទៅព្រៃភ្នំសបាយនៅអ៊ុក្រែនសបាយហ្មងហ្នឹងហើយមានគ្រួសារនៅ
nơi bọn nhầm đa lên bây giờ đa chẳng bây giờ mìnhនៅក្រែវានារីស្អាតចេះគេលើថាចង់បាន dương chăm nói bọn thư này nom the best beautiful lady oh Ukraine beautiful girl yes yeah ស្អាតមែនហើយខ្ញុំទៅមកតែងបិណ្ឌពុននេះស៊ីហ្គេមបានថ្ងៃមុនហ្នឹងខ្ញុំបានពួកក្រុមការខ្ញុំបាននិពន្ធបទស៊ីហ្គេមទីមសងចឹងហើយខ្ញុំបានចូលសម្ដែងនេះតើចឹងបានមើលអត់ចាំផ្ញើខ្ញុំមើលផងបានទេផ្ញើទៅក្នុងនេះបាទ Messenger ហ្នឹងហើយណាឲ្យខ្ញុំមើលទៅបាទហើយនឹងពងយើងរៀបចំកញ្ចប់មួយដើម្បីបោះទៅអ្នកវិនិយោគដើម្បីគេបានវិនិយោគទៅលើបទចម្រៀងយើងហ្នឹងព្រោះបទចម្រៀងយើងហ្នឹងយើងអាចរលុយបានតាមគ្រប់ YouTube គ្រប់អនឡាញហ៎បងបាទហើយយើងជួយប្រកបឲ្យមានគេថាចំណូលចូលតាមនឹងអស់មួយជីវិតបាទយល់ខាងភ្លេងវាផ្សាយជាងខាងខ្ញុំជាងខាងកនូដូចយើងយ៉ាប់តិចរឿងចឹងអារឿង business រឿងអីរឿងទីផ្សារបើតាមខ្ញុំយល់បើថាបានគឺថាអ្នកខ្លាំងគឺខ្លាំងហ្មងខ្លាំងខ្លាយទៅជាអ្នកមានហ្មងហ្នឹងប៉ុន្តែវាកម្រហើយខាងភ្លេងច្រើនជាងឲ្យតែចេញដូចវ៉ាន់ដាវ៉ាន់អីដូចវ៉ាន់ដាគាត់ទៅល្បីណាវ៉ាន់ដាខ្ញុំក៏ស្ដាប់រឿងគាត់ដែរហើយខ្ញុំឥឡូវហ្នឹងគឺចម្រៀងអ្នកក្មេងៗក្រោយឥឡូវខ្ញុំចូលចិត្តតាដួងវិរៈដួងវិរៈសិទ្ធបាទខ្ញុំចូលចិត្តសម្លេងគាត់ខ្ញុំចូលចិត្តបន្ទន់ហ្នឹងហើយបាទឥឡូវខ្ញុំចង់ស្ដាប់សម្លេងបងតិចមកណាបាទចាំផ្ញើបងស្ដាប់ផងណាចាញ់ផ្ញើបងស្ដាប់ហ្នឹងហើយបាទចឹងទៅនេះចុះប្រញាប់ទៅញ៉ាំបាយញ៉ាំអីចុះហ្នឹងហើយមិនបានទេចឹងចាំខ្ញុំញ៉ាំបាទអត់មកខ្ញុំគិតអូខេចឹងអរគុណណាជំរាបលាអរគុណច្រើនបងជំរាបលាទាំងអស់គ្នាអរគុណសុធាបាទ